kotorma khe. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around. This is red signal komo. Bur painai. Chwng thalainai hi chwng. Mela i ko la. Adang le. Chwng hi chwng neng thalainai. Darling no. Tam darling rok ba bihik ni ta. Oh, bihik se na. Tu, ano. Ho yang se ni ta bro. Wa ma da ba da ha. Tamo tamo. Gan sam de hai. Tama se sohoro mo net maya wngwi choli tongo se. Khairokma sijak. Net maya guri tongkha, net maya. Aswk sohoro se net maya wngkha. Khairokma sijak. Sok paikha Udaipur Matabari o tabuk. Naidi, lama rok sap mela. Tamo khe wansa rok egg roll bahai mang. O Smita, tuku phanang sukha. Pale gan tamliya. Gan pale tam sini. Ang tema chin pasini khatang. Ate. O khnaya bin bai location nai tongo. Sai maliya. Tamo bo. Sati bazar malaikha. Jali dundo, Sati bazar. Ombo deso sobai kun sai malai na heri. Bridge bo kolokma. Yang twi. Twi. Kolokma lai twi. Om twi, twi de kasu jang kha. Om twi de kasu jang kha. Ama, mala, kirma sinsa. Konda kalai thana amse kiri tong hai. Kolokma. Om bazar yang sobai khe. Tini. Twi bo nai hera yang koroma koroma. Twi ban kasu tonmani. Yang iko singer dai bai. Oh, Takarjala ni ki dang Khumulwng ni si. Hello, mama, pura twi asko toro bo nai re. Asko korma khe tonjak. Om phiyok bai khe pura yang khaksa lom thangani. Pura ses khe. Mela twi. So guys, finally chwng sokphaikha chini program আপনারা দেখতে পাবেন। Nugwi mankha borok kwbangma naisingjak. Omo tamo jani bo wngkha aswk bridge naihri tormani. O jaga twi bo dam khaijak ta, dam mane twi kasui tono ta tola omo mane obo aswk kotorma ang tini first time oro sokphaio ta aswk toro. So guys, tabuk hwnkhe chwng program start khaisinai, yang khe twi kotorma tamo banthiya jaga tak chwng program start khailaisinai nai tong. The next day. So guys, hwnkhe chwng program pai tabuk chwng nogo thangwi tongo. horni 3ta somoi hai rok wngkha na. Hwnkhe tabuk se chwng nogo kiphilwi tangkha ba ayango phaite phaite kisa hor bo wngwi thangkha hwnkhe ba. Hwnkhe hapheno program to dotino paikha. Hwnkhe Khumulwngo program tong hwnwi khna hwnkhe ba ayang phano program nai chwng ainani hinwi tongo dolok bai baksano. Hwnkhe aswk vlog khai tongo ang, haiphano ani mwkhang aswk thik moti phunukjakya. Next video o phunukgwnang. So guys, hwnkhe tabuk chwng Udaipur gana o sokphaikha, chwng nogo phaimani ta phirokmani. Hwnkhe jotono thulaiya, gan bai Gita bai wnglai jotono kok sanai salaio, gan rwchaplaio, gan bo tamjak, abo mwsalaio, gari o haino hodom dodom wng tongsigo. Hwnkhe abono twino kisa Hindi gan rok tongkhe copyright kwlainai si hinwi ang aswk wngkha khailiya ta. Hwnkhe tubo tinini vlog naithokjak khe bo norok like khaidi, subscribe khaidi tai share rok khaidi ta. Nokni support to nango, nokni support mankha khe se teisa motivate wngo ang haiba. Jotono omo haino kisa audience rokni mane subscriber, viewers rokni support mankha khe jotono tamnai eko wng thango, motivate wngwi thango. Teibo vlog kaham kaham khai mano ta. Gari, CNG gari. Bangmani gas kwbangma dajak. 24 ghonta oro automatic ri tongo gas. Abo ma kheno khe chini program gari ayang o gas dai tongo. CNG koita oro ma truck bangmani CNG ni. Nogo thanglai tongo ta tak phirogwi. Ang kobong kwlai kha. Share phake. Program ni pherama sam hai rok gan khwnalai tonglaisio tini. Kolok liya, rang kolok liya tai, jesa khaidi rang kolok lai liya.